Hai guys, selamat datang di dan Channel Jadi di video kali ini kita akan bahas preview dari BL Thailand terbaru Never Let Me Go episode 8 yang akan tayang minggu depan Saat ayah Pam hampir saja mengungkap pelaku penyerangan itu Malah dia dijebak dan ditangkap sebagai tersangka Sementara itu, Pam dan Neng yang masih tidak tahu situasi di kota Memulai hubungan mereka sebagai pacar Mereka pergi ke pantai dan menghabiskan waktu bersama di sini, Neng menceritakan sebuah legenda tentang jodoh, dan mereka mengobrol juga tentang cinta. Lalu terlihat ibu Pam berpesan pada Pam untuk fokus juga pada masalahnya. Lalu sepertinya Pam pergi sendiri dan bertemu dengan Maggie, yang kebetulan ada di sana untuk pekerjaannya sebagai tour guide. Di sini, Maggie juga berpesan pada Pam untuk memikirkan diri sendiri, juga bukan terus mementingkan Neng. Saat Pam kembali, ibunya ditangkap. Mungkin ini karena hutang yang tidak kunjung dibayar. Lalu, ada scene di mana Neng berbicara dengan seseorang di kasino. Mungkin ini upayanya untuk menolong Ibu Pam. Sementara itu, Chopper dan Ben sedang mengobrol. Di sini, Ben berkata bahwa dia sangat khawatir dengan keselamatan Neng. Selanjutnya, terlihat Pam dan Neng pergi dari penginapan. Ada dua kemungkinan di sini. Yang pertama, mereka akan pergi menyelamatkan Ibu Pam. Atau yang kedua, tempat persembunyian mereka sudah mulai diketahui oleh para penjahat yang berusaha mencelakai Neng. Oke guys, sekian preview dan prediksi yang mungkin akan terjadi di episode selanjutnya. Untuk cerita pastinya, nantikan episode 8 yang akan tayang minggu depan. Mohon maaf jika ada kesalahan ya guys. Mohon supportnya dengan subscribe channel ini. Dan kalau kalian suka videonya, tolong tekan tombol like. Thank you so much for watching.